kedatangan tamu nih dari Rider Jogja. Rider Jogja nih. Nah, ini timnya anggota Big Bike Jogja. Ini paling senior kita nih, Pak Santo. Awet muda nih. Bawaannya saya. Aku tuh kalau ini gambarin tapi ini ya. Aku punya bisa di belakang beliau. Oh. Belakang beliau. Tadi yang dulu ketemu baru sama Pak Santo. Di mana? Tadi masuk. Oh iya. Putra. Oh ya. Gambar ini. Proses pemasangan. Ivan, anggotanya Big Bike Jogja. Nah itu satu lagi nih, datang. Nah itu Big Bike Jogja, itu Big Bike Rider. Motornya Honda gitu ya. Nah, motornya Honda. Sebenarnya berpengalaman kan begini jalan sama Pak. Ini Jinkuin namanya nih. Helmnya oh ya, helmnya ninja. Pegang mana, Pak? Keren. Coba. Depan. Ini pun datang lagi. Mana? Depan juga. Oh, bisa Pak. Oh iya benar. Banyak anak-anak. Dia naik kemarin. Oh, dia kemarin. Belum. Gimana? Dalamnya nih? Oh, jadi dalamnya itu nih ada tiga nih. Satu, dua, tiga. Ya, buka. Bongkar dalamnya itu karet. Sama yang CPU-nya berarti? 160. Berapa waktunya berapa jam? Cepet kok. Oh, ini karet. Saya kira nggak ada. Enggak, bongkar aja sekalian, Mas. Bongkar apa itu tadi? Tutupnya berapa? Tutup jam 5. Masih bisa sekarang. Di sini teman. Aku sekarang minta DCO. Kemarin mau di DCO di tempat. Aku juga nembak-nembak sini. Aku tuh mau nembak di tempat ini. Oh, jarang tarik gas full. Tarik gas full enggak? Di Purba nggak berantem nah. Anggota Big Bike. Coba Ger, hidupin Ger, langsung Ger. Oh, Ger. Ini baru pasang klason nih. Waduh, nyaring banget. Apa ya? Nyaringnya deh. Paling nyaring. Iya, Tadi aku mau ngambil yang kayak mobil apaan saya celontin. 6.000. Tapi dia itu loh, yang bulat loh, yang bulat. Coba. Ini kayak mobil Fortuner ya? Fortuner. Tajam. Ngapain Pak tajam? Urusan apa dulu sih? Mampir ke rumah saya. Iya Pak, ya. Ya, ayo ke lakukan dulu. Konfliknya Pak, coba dulu. Coba, hidupin. Biar masuk Instagram lagi, Instagram YouTube lagi. Nah, sekarang sudah jadi pasang knalpotnya, knalpot klaksonnya. Pan, coba hidupin Pan, klaksonnya Pan.